Bonjour à tous et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui on va s'attaquer à un problème qui peut vite donner des sueurs froides quand on fait de la mécanique. Un peu de contexte. Quand j'ai voulu reposer le collecteur d'échappement sur la culasse de la 2 chevaux, il y avait 3 goujons, voilà comme ça, donc il fallait serrer les 3 écrous, et quand j'ai voulu serrer celui-là, le goujon là s'est mis à tourner dans le vide. Et quand on regarde de plus près, tous les filets sur un bon centimètre sont détruits. Donc dans ce cas-là, qu'est-ce qu'on peut faire? Tout d'abord, on pourrait percer plus gros ici et refaire un taraudage au diamètre supérieur, mais dans ce cas-là, on ne pourra plus utiliser le goujon d'origine. Du coup, on aura 2 tailles différentes pour les 3 goujons. C'est un peu dommage, sachant qu'il existe ce qu'on appelle des inserts filetés, ou plus communément appelés hélicoils. En quoi ça consiste? Donc ça se présente comme ça. Il y a toujours 2 outils, on verra plus tard à quoi ça sert. Une mèche exprès pour ce filetage-là, et un tarot, pareil, exprès pour ce filetage-là. Et les inserts filetés, c'est ça. Je vais en sortir un. Donc ça vient dans ce sens. Avec cet outil-là, on va venir le visser dans le trou qu'on aura préalablement taraudé. Et ensuite, avec celui-ci, on viendra casser la petite patte au fond. Et ça va recréer un filetage à l'intérieur. Donc l'avantage de ce coffret, c'est quoi? C'est que déjà, on va garder le même diamètre qu'à l'origine. Et en plus, avec des matières un peu comme l'alu, etc., ce qui est notre cas aujourd'hui, c'est que ça va apporter un peu plus de solidité dans le filetage. Donc allez, c'est parti. Allez, on commence par la base. On va déjà trouver le diamètre de la vis. C'est du M7. Ensuite, on va chercher le pas de la vis, c'est-à-dire la distance entre chaque filet. Pour ce faire, on utilise ça, un peigne à filet. Faites attention, il en existe différents types. Ça, c'est un peigne à filet métrique. Il en existe pour les pouces américains, etc., etc. Donc ça fonctionne comment? Ici, vous avez les gabarits des différents pas qui existent, toujours en métrique, j'insiste. Et ça fonctionne comme une lime. C'est pour refaire les filets de vis comme ça, de cette manière-là. Donc allez, c'est parti. Un petit comme ça, là. C'est quoi, 125? 125. Non, pas 125. 100. Yep. 100, ça rentre parfaitement. Donc c'est du M7 par 100. Et donc ça tombe bien. M7 par 100. Bon, en fait, ils vendent des grosses boîtes avec tout plein de diamètres. Sauf que forcément, le M7, c'est pas très commun. Donc dans tous les assortiments, il n'y avait jamais le M7. Donc j'ai dû acheter la boîte exprès, quoi. Donc là, je vais venir cacher ici avec du scotch de marquage tout ce que je peux cacher, histoire d'éviter de mettre de la limaille dans la culasse. On va limiter les ennuis, bien sûr. Et du coup, quand on regarde ici la taille du goujon, ça correspond bien avec la taille de l'insert, donc ça c'est nickel. Et là, je vais faire une petite marque sur le forêt, histoire de ne pas aller trop loin. Donc on va... Hop. Je mets un peu plus, comme on a de la marge, de toute façon c'est assez profond. Et je veux pas que ça aille trop loin non plus. Et là, je vais rajouter un bout de scotch de marquage pour me faire un repère quand je vais réaliser le perçage. Hop, un petit coup de lubrification pour le perçage. Hop. Maintenant, taraudage. Donc là, soit on utilise un tourne à gauche, ou bien alors un tourne à gauche un peu plus évolué, on va dire. Hop. Je préfère comme ça. Hop. Vous voyez, ça a cliqué. Et l'avantage, c'est que soit on fait à deux mains, ou dans les endroits un peu exigus, on peut venir le ramener, faire des quarts de tour. Hop.
On relubrifie. Ah, pardon, on voit rien là. Et de temps en temps, il faut revenir en arrière pour évacuer la limaille. Là, avec de l'alu, normalement, il n'y a pas de problème. Soufflette again. Maintenant, on vient prendre cet outil-là, l'insert fileté. Je rappelle toujours le petit bitonio là vers le bas. Hop, et on va venir le visser. Hop. Maintenant, on prend le sort de chasse-goupille là, un marteau, et on vient casser voilà. Maintenant, je peux remettre mon goujon. Bon, bien sûr, hein, je le nettoierai, je mettrai de l'otite. Et voilà. C'est réparé. Merci d'avoir regardé et je vous dis à la prochaine.